Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Mwanche omorigereria bw'Ensoko TV nigo ore ase chingaki ase emesa emayia korwa Ensoko chinsa isato obotuko oboiga bwe emerongo ebere omotienyi o gatano rimo omwaka bwe chirubere 25. Monche nkorokwa Clinton Ondigie ase ribaga ri'etimu engima egonkonya korwa ase estudio ya kabere. Ikaranso ikobe naintwe korwa bono goika omoerio tokomanyie ase enchera y'oboikeranu. Emesa emaya korwa ensoko chinsa isato achakire bono. Karibu sana mwanche omorigereria bono togochaka noroboti rokobwatia omojumbe bw'ensemo y'ebunge ya West Mugirango Mheshimiwa Stephen Mogaka nigo bono atebire nachie koenekia abanto bonsi korwa ase ebunge ya West Mugirango nkonyora bare amagenderero nonye babeire bakoibwa ase amatuko amange. Kagokwana ase ogosangereria kwaba ase ekanisa ya Joyland y'Egiadventista ime ya Nyabite ase ekaunti ya Nyamira nigo bono arure okoboria gochia ase abaibori koenekia nkobaa bare abana babo chisemi Buna enchera emo y'okoenekia obogima obuya ase bare ase amatuko ankio. These my employers have raised the bar for me so high so that when you hear them call me Richumbe they are challenging me that we are not expecting business as usual because this constituency must catch up with other constituencies chiria chiatang'anete konyora obosibore, chiria chiatang'anete konyora babo Nyachae bare abachumbe, babo Omanga bare chiminister, babo Onyonka bare chiminister, babo Kibaki bare chi vice president ne chiminister. Aiga ntwe twakoreire bosa since independence and that is why nkoira echallenge y'abanto bane ba West Mugirango ng'a you must stand taller than an ordinary member of parliament to make sure that West Mugirango is recognized. Gosaba okwo ne challenge eyio nero ng'irete naende nero ntagete goakera Nyasaye ng'a mbuya mono ng'a ondorekaneirie kende gionsi giakorirwe ase constituency ya West Mugirango onye ne chisukuru chiagachire bogichora korwa ekerama baka embonga maate, bosamaro korwa enchoro mpaka nyachururu. Bonyamatuta korwa Nyabisimba mpaka gaiga bosose, Nyambaya korwa gaiga egesieri mpaka oike Nyaigesa ase tibetie kare township igaa tinkobara iga iga nseito nero ntagete goteba kuna sababu ki omochumbe yogoakera Nyasae mbuya mono tiga tosomie abana baito tiga torwanere abana baito kamoranche ira abana baito esukuru naye onye omoibori gokonyara goakana efees koranche akana in good time chibesa echio noche omanye buna investment gwakorete inki and I want us parents to appreciate ng'a ekero tosirete abana baito Abana baito become fighters, abana baito become conquerors, abana baito occupy space. Egekoera ntomanyete kwerigeria, ntomanyete kwerwanerera and that is what ntagete abaibori baito tokore na abana baito. Gosika bosio, mwanche omorigeri ase oroboti ronde, omogavana bw'ecounty ya Kisii, Mweshimiwa Paul Simba Arati, nigo arure okoboria gochia ase abananchi ande egesago ki'omogusii gwesokia ase obonge na kobwata ekadi y'obobwenia ya SHA eyio erachie konyara korwa obobwenia bwe chibesa chinke gochia ase omogusii. Gagokwana amo nabamenyi b'ensemo yabo chitendere ase egetii giatendere ase ebunge ya Bomachoge Chache emarogoba ye rituko ria rero chingaki are koraa gose are koenekia etaro yaye y'oboena ase emeroberio y'obobwenia bwa bosa nigo bono Simba arire eira y'ogochia koenekia buna amarwaire ase ebinyoro bionsi Nachie koba kagokeigwa ase ogochia kobeka emeroberio y'obobwenia bwa bosa gose free medical camp. Ntagete mbore ng'a abanto baria amisini abatang'ani Safaricom nkobaakanera ere. Nkochekiere ng'aki obotaka bwabong'ani eh nkochekiere lakini SHA nengiya ekiagera ekero kwarwarire. Gwaikire nonya ne ebill ye emilion eyemo okonyora SHA egoakanera gose 600,000 gose 700,000 echi chinde nabo bono okobeka nonya omochango togoakanere. Eprogram eye yonsi pi nonde bwensi onyigwete maate aria register as SHA. Ntoigwanane? Ee nari morarwarigwe lakini ebinto ebi inche nkerete mpaka ekenyoro ime nonya mbari bande bata. Batarakora gento keke batarabwata babwate. Rero abanyagitari aba abanene ngocheki bare, gose orobere ndobwate ekegori, ebakonyora barusie amanyinga, bacheki gose nkansa gose negento ekeng'ao. Bakanyora nkansa ere mapema nabo bokorwarigwa. Naboigo na kansa y'oroiboro ekorokwa cervical cancer, ngokora bare screening aaria ase elang'o. Igo abang'ina mocheki. Omonyagitari ase enyagitari ya Ogembo, twabeire ase free medical camp eye ya Mpesa Foundation na Zuri Health. Ntagete kobatebia ng'a abanto bachire iga rero na abanto abange bogokumia, eywo egoorokia ng'a Abanto nabange chinyomba barwarete. Nitogoakera eserekari ya our governor mbuya mono ase okobwaterana na Safaricom Foundation gotorentera emedical camp iga iga tendere bomachoge chache. Ase medical camp eyio yaba organised na Mpesa Safaricom Foundation. Agwo ase amarwaire mbari mbari arenge gopimwa, twanyare koba togopima abarwaire buna non communicable diseases, amarwaire aria atari kwambokera, tomanye gochana na malaria, TB. Mwanyorire egento buna eke gekere organised kere free, nko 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 urge abanto bache ase obonge ase eng'encho abasongo bagoteba health is wealth. Egete ndore egari eria enene gose emeonchokana na kera ekenyoro. Eyacha yabeka esublocation ime, abanto baisaransa, abanto bane mbarao bakorokwa CHPs, Community Health Promoters. Abanto aba nigo ase enkuru bagokora, mbaonchokanane tore gose ntonyare gokora amarwaire. Togosuka bosio mwanche omorigereria ase oroboti ronde rokobwatia, nigo bono omoriki ase ekiama kia UDA bunge ya Bomachoge Borabu Daniel Mwenda nigo anyare koba gakoboria egesaku ki'omogusii kobwatesia omorai bw'ense ya Kenya Omosike William Ruto ase amagenderero erio koenekia buna chiira echio chiariretwe abagusii buna nchi chigoikerana chionsi. Kagokwana ekero are koraa etaaro yaye ase ensemo are koenekia etaaro yaye ase ensemo ya Bomachoge, nigo Mwenda ateba buna nonya Fred Matiang'i oesokire korigia ekerogo ki'oborai bw'ense, nigo bono ere buya barue amasikani gochia ase omorai bw'ense ase egeka getigarete obochori bw'omwaka bwe chilifu ibere emerongo ebere na isano na ibere botaraika. Ee, oyomo oito bw'ekanisa eye nere ore vice chair. Abanto okonya koboria bare ng'aki Maenda, Mister Maenda, inki gekogera okonya kobwatia eparty ya UDA? Naintwe tobwate omwana oito okorokwa Matiang'i. Bono ntagete kobatebia iga, chikura nchiraika, chikura bono iga nchiraika, chikura chikare 2027. Lakini bono oyore ekerogo. Ne president ekorokwa Ruto. Na Ruto nere obwate ebinto bia Kenya bono iga. Ekero nanyorete ribaga togasanga egatoka ng'a ninche nachoretwe korwa bomachoge ya barabwo mpaka chache, twarenge abarai 30 twaikaransete nere. Ko twamotebeti ng'a koranche tokonye buna omogusii. Agateba rende abagusii ngonka more ang'e. Gose mokagete ng'a chikurache kare mambia, chikurache kare 2027? Tiga ngo tobeere tomoike ang'e atoe egento tokonyere abanto baito. Ntwamosabete ebinto bike bike, ebinto binde oikeraniri, na ebinde nagendete goikerania. Buna bono for example, inche nabe omwalimu for over 37 years. Eserekari eye ere getii yarikire abanto, abana b'esukuru, sorry, abalimu 100,000. Chiserekari chinde korwa magega omwaka chiakarikire 5,000 lakini eye for 3 years yarikire abalimu 100,000. Bono igo ase korigereria obwoyo barenge 7,000 baboikia mpaka 2,500. Gose korigereria ase ensemo ya infrastructure otokonyire. Gose korigereria ebirasi ao ao twagacheire ebirasi, ebirasi bia abana baito bagosoma over. 28,000. Naki tokonya gotebera iga, gaki koratokonya, anya gotokonya iga, torete toretere abanto baito ebinto, korwa abwe tomanye gocha korora ng'a inki togokora. Naki eke nanga bono mogototebia iga, Mister Maeda kore aria, tosabere A, B, C, D, abana baito bakonye, because egento okorera nabana. Togosika gose omwanche omorigereria omokomishona bw'ekiombe keria gekoenekia obotuki na korenga obokoreri bw'abanyanyimbo kia IPOA, Daktari Micha Oyiego, nigo bono aboririe abanto babe nomorembe, basike abarai babo, naboigo babwaterane nabobisa baria bogoting'ia oborendi erio koenekia obotoereru ase chikaunti chia Kisii amo neri ya Nyamira. Kagokwana ase ekanisa ya Ting'a Central y'Egiadventista egotoka ase ensemo ya Ting'a, ebunge ya Kitutu Masaba ase ekaunti ya Nyamira, nigo atogirie omogusii ase okobwatia amachiko naboigo ogokeani gwe chiburaburu koreng'ana ne chikaunti chinde, egento bono atebire nigo gekoenekia okwegendereria. Nonya nabo nigo atogirie obogambi bwa abagavana b'ekaunti ya Kisii na eria ya Nyamira ase atebire nigo babekire emeroberio y'ogosiira chikanisa. Katika kaunti hizi zetu mbili, Kisii na Nyamira, wakaaji wote wameendelea kukaa kwa njia mzuri, si ni kweli? Wanaendelea kufanya kazi yao bila tatizo lolote, na hatuna mambo ya goons katika Kisii County ama Nyamira County, si ni kweli? Eh, ile maendeleo tuna, tuna, na usalama tuna, tuna tuna, tu, tuna witness katika kaunti hizi mbili ni ya muhimu sana, na tunaomba muheshimu hao viongozi kwa sababu wanatuongoza ili tuendelee kupata hiyo usalama. Na mwisho nataka kuwaambia ya kwamba eh, tushirikiane na wale maofisa wote, hata ikiwa ni ya wale wa polisi, mshirikiane pamoja, kwa sababu hao pia si ni watoto yenu. Eh, mshirikiane pamoja ili waendelee kutupatia usalama. Gavana rafiki yetu sana ya Kisii, tunataka tumuombee na familia yake, kwa sababu amenipatia pesa mingi sana. Huyu ni gavana supavu sana, na pia mnaona uongozi yake hapa Kisii, si ni kweli? Kisii imetulia, watu wanaendelea na maendeleo na maendeleo. Hiyo ni uongozi mwema, si ni kweli? Na tunataka hivyo na viongozi wengine Kenya mzima. Sasa amenituma na pesa mingi sana, na muombe, si, mkimwombea mtakuja kumuona amekuja wapi, si ni kweli? Kwa sababu nyinyi ni watu yake. Haya, amenituma na pesa 50,000 kwanza. Wakati nimwambia hivi aku estate, alisema daktari commissioner, enda hii upatie kwa hiyo kanisa. Togosika gose omwancho omorigereria ase oroboti ronde nigo bono omoseneta bwe ekaunti ya Nyamira Mheshimiwa Wakongo Mogeni amochire omorai bwense William Ruto ase enkwana yaye ogoteba nigo Dr. Fred Matiang'i abwateranirie nemebere eyatogete ase oroche rwa Yala kagokwana korwa ase eward ya Bogichora egotoka ase ebunge ya West Mugirango nigo bono Mogeni amochirie omoroberio omoyia bwe eserekari bw'okobwatoka obokonyi bw'obobwania ase naboigo emeroberio y'ogoakanwa gwe chiamate chiria chianyarete koba chigosiria abamwabo ase okorobekana kwaenegetigwe nabasae b'ekiombe gia Gen Z ase atebire eserekari nigo yabwateranetigwe ase omoroberio oyio. Wewe Mheshimiwa William Ruto, sisi ni Wakristo na ukiangalia leo tuko kanisani, tumekuja kuomba Mungu kwa sababu tunasema tunapenda haki na ukwe na ukweli. Jana tuliona unataka kuanza kuambia sisi hati kijana yetu Dr. Fred Matiang'i kwa sababu ametoka nje anatafuta kiti ya urais, ati unamwambia maneno ya River Yala. Wewe ndio rais wa taifa, na juzi tumeona unatuambia ati unaenda kulipa watu ambao serikali yako iliua. Sasa wananchi ni waulize, nani amekubali kwamba serikali yake imeua? Si ni ile William Ruto? Ni ya nani? Si ni ya William Ruto? Wewe kama unataka mtu wa kushika, shika wale watu ambao waliua vijana wetu, na tuliona. Si mliona watu walipigwa risasi Nairobi? Na serikali imechukua taksi yenu inasema inaenda kuwalipa. Na wale waliua hatujaona wakishikwa. Mmeona mtu ameshikwa? Kwa hiyo wewe tunakuambia chunga yale ambayo yameharibika katika serikali yako. Maneno ya Matiang'i wachana na yeye. Wewe ungoje kama atapata urais 2027 uangalie vile atapeleka taifa, si namna hivyo? Sisi tunajua ni kijana ambaye alifanya kazi nzuri kwa serikali alipokuwa waziri wa elimu, si alifanya kazi nzuri? Wananchi, alifanya kazi nzuri ama hakufanya? Alipokuwa interior, si alichunga sisi Nyamira na akachunga Kenya yote? Hata ng'ombe zilikuwa zinaibiwa huko Barafu, zilikuwa haziibiwi, si namna hiyo? Kwa hivyo huyo ni mtu anatakana amshukuru kwamba alifanyia Kenya kazi mzuri, lakini sio kumletea vitina. Sisi tunataka ukifungua mdomo yako tuambie serikali yako ilisema itainua mkulima, bonus yetu iko wapi? Ama namna gani? Wewe tuambie bonus yetu iko wapi, sio utuambie maneno ya vitina. Vile ulisema utaleta pesa mfuko ya wamama, wamama umeona hiyo pesa? Hiyo ndio lugha tunataka serikali yako iongee bwana. Na mimi ni seneta wa Nyamira, nimehubiriwa hapa niongee kama mwanaume, nitakuambia hapa, na hata nikiwa seneta nitazungumza. Si muko nyuma yangu? Muko nyuma ya seneta wenu? Eh. Togosika bosio mwanche omorigereria egati y'abarai naboigo ababwatani korwa ase ecounty ya Kajiado nigo baesokirie na komochia okorobekana okorobeire koenekiwa chitariki emerongo ebere na isano chi'omotienyi iga buna enchera emo y'okoinyoria okorobekana kwaenegetigwe omotienyi obose omwaka bwe chilifu bibere emerongo ebere na inye ase egati y'abasae basiretie amagima abo. Egati y'abarai abwo nigo bono bamochire egekora gi'okorobekana ekiabeire gekoenekiwa ase amatuko a bwango iga ase batebire nigo enibo yabeire kegosira na abange gosira amagima abo ase batebire tibari gochia gwanchera Ayo aenekiwe ase ekaunti eye. Sisi kama jamii ya Maa ambayo tunaishi Kajiado, tarehe 25 tutatokelezea kama wana Kitengela, wana Ong'ota Rongai, wana Ngong, wana Kiserian na sehemu zote za Kajiado kuhakikisha tumesaidia security agencies ya serikali ya county na ya national kuhakikisha kwamba hakuna watu ambayo watatolewa Nairobi kuja kuharibu mali ya watu hapa Kitengela. Ya maana wakaji wanabiashara wa Kitengela, tukilani wale magunsu wanaletwa waharibu biashara ya hawa watu. Hawa watu wanakula jasho yao, hawa watu wanasomesha watoto wao na hii jasho yao. Mtu wa kulipwa shilingi 500 ama 1000 aje haribu biashara ya hawa watu. Tumesimama leo kidete tukisema hatutakubaliana na huyo, hatutakubaliana na mtu muhalifu. Na sasa sio mambo ya kuomba kusema tafadhali. Tumekuwa tukiimba mambo ya amani katika nchi hii mpaka Kajiado kwa ujumla. Kwa nini watu wanaletwa kutoka Machakos, kutoka Kayole, kutoka Mlolongo, kutoka Nairobi waje waharibu biashara ya wakina mama hapa na watu wenye biashara zao kama ya maduka? Hatutaki. Hiyo sio maandamano, hiyo ni ufunjaji wa sheria, na ndio tumesema kama wakaji wa Kajiado, kama sisi hatuna furugu, wewe ni nani kuja kuletwa uje uharibia watu wengine biashara zao? Ni lazima tutakuja kulinda mali zetu. Mali zetu hatuwezi kubali iharibiwe, na ndio maana tumekuja kusema sisi hatulindi wananchi kama wao, sisi tunalinda mali zetu. Wale ambao wanakuja kuharibu mali zetu, wewe kuja ukuwe tayari, wewe kuja na hiyo panga, mimi hujui ile kitu ambayo nitakuja nayo. We are going to protect our business. We are going to protect our shops. Tutakaa macho sawasawa, hakuna mali yetu ambayo itaharibiwa. Kama serikali wako chonjo kutusaidia sawa, lakini kama hawako sawa, sisi tuko sawa kulinda mali zetu. Imefika wakati mwisho sisi kusema hatutaji tena maandamano hii tauni yetu ya Kitengela, na imefika mahali kama vijana wenzangu tukatae mambo ya kutumika na wanasiasa kuchochewa na kuja kuharibu mali katika Kitengela yetu. Tumekuwa kama vijana tunatumika mama kuja kufanya mambo ya maandamano, kuharibu mali, na at the end of the day sisi ndio tunakaa bila kazi. Wakati tunasikia away investors hapa Kitengela, sisi kama vijana ndio tutaumia. Togosika bosio omwancho omorigereria maiga aye ebunge enene goetia omoswada bwe chibesa bw'omwaka oyo iga nigo egati abajumbe bagendete gwesokia na goakera omoswada oyio ekoko ase abange batebire nigo ore omuya ase ense ya Kenya ase ogochia koyekonya gokinia ebango eyio erache gokonya gokina chisector ao ao. Naboigo nigo abange bagendete koyoegerera ase bagoteba nigo ore omuya ase omwananchi bw'okonyora gwense. Oyo bwango iga nomojumbe bw'ensemo y'ebunge ya Ugenya Mweshimiwa David Ochieng Oyio otebire nigo aagete ekura y'okoa okoboko omoswada oyio, erinde ochie koenekia amagenderero na obokoreri obuya ase abananchi aiga Kenya. Kenyans must know that in the country today, the finance bill we passed yesterday is the 64th finance bill in the country. So we have 63 other finance acts that exist. Finance acts have passed every year under our law. Okay? It is people who are used to giving false information, misinformation, people want to do politics with the finance bill, that think a finance bill is a bad thing. A finance bill, like in this financial year, this finance bill we passed yesterday, we're giving relief to Kenyans. In this finance bill we passed yesterday, people just don't know, don't know this. We have reduced the price of phones by to 25% uh, taxation. This finance bill yesterday they didn't increase any tax for anybody. This finance bill of yesterday has things that people are talking about out there that don't belong to it. The finance bill passed yesterday is to make KRA be able to collect more money by simplifying KRA procedures, by making work easier for us. Finance bill passed yesterday says that if you are a landlord in Ukwala and you live in America, we don't want you to be having land in Ukwala, receiving rent in Ukwala, money goes to you in America and you don't pay tax here. You want you to continue paying tax here even as you live, because your land is here. Your tenant is here. You don't want you, hata ukipata pesa kwa M-Pesa tunataka hiyo tax lazima tuchukue ndio ijenge nchi yetu hii. Okay? Our finance bill is giving relief to those who have mortgages. Those who run small businesses and are taking mortgages, we have relief in it. This finance bill we passed is one of the best finance bills ever passed in the history of this country. And so, finance bill don't become bad because Ruto is president. And Kenyans must get to know that we will not accept entitlement. People who in the last 2 years, 4, 3 years, supported very bad finance bills, now saying because it's Ruto's, Ruto's turn, they'll oppose it as long as it's a finance bill, even if it's good. It's a wrong mentality. It's not the way you run a country. Siaya County, the governor left his job, doesn't know what's happening in Siaya. Workers have not been paid. People are being beaten when they ask for their rights. Now, how can Orengo be asking for people to go to the streets when Orengo himself got goons last year to beat nurses, to beat hospital staff demanding for their rights? Orengo has no right to ask for anybody to go to the streets because Orengo hired goons to go and beat up people who get paid bribes to get jobs in the county. Orengo has no moral authority to ask for anybody to go to the streets because he's a failed governor. So let, let his children join him. Orengo should stop playing with people's children. I mean, you, there must be a, an end to this activism. Orengo started this thing before I was born in 1980. Every time he gets a job to work for people, he doesn't work for the people. He's a self-seeking leader, a very selfish leader who doesn't believe in those who vote for him. He believes in mimi na mimi na familia yangu. Togosika gose omwancho omorigereria egati y'abaraya bakokoboka eserekari ya bono ya Kenya Kwanza bakoragwa nomonogeri bw'ebunge enene Mweshimiwa Moses Wetangula nigo bagendereire koigerera emeroberio y'eserekari naboigo komoigerera omorai bw'ense ase emeroberio abekire koenekia chinsemo ao ao iga Kenya konyora chire amagenderero ase bamochire egati y'abarai baria bakomochia oborai bwaye na koenekia abananchi ngwesokia bare erinde gochia komosira ase entunda yaye ya kabere. Mundu khuli Mzee Kibaki alikuwa hapa miaka kumi ya kikatiba, hakuna mtu alimwimbia two term, one, one term. Uhuru alikuwa hapa na upungufu yake yote, hakuna mtu alimwimbia one term. Kweli rongo? Mzee Moi alisukuma miaka ngapi? 24. Mzee Kenyatta alisukuma miaka ngapi? 15. Any president of this country, whether you like him or not, he is the center of cohesiveness of our country. Umpende usipende yeye, yeye ndiye pale pale ambapo sisi wote tunashikamana kama Wakenya. You have no reason to insult the president at all. Mtu ambaye anajenga Talanta Stadium, mtu ambaye anajenga Bomas, huyo mtu ni wa nguvu, sio wa nguvu? Mpaka hata saa hii sisi tunajiuliza hii pesa ilikuwa inajificha wapi, si ndio? Nimeona ile kazi anafanya hapa Trans Nzoia, ametutangazia barabara, spika atawaeleza. Nyumba affordable ametujengea. Hiyo vitu nimehesabu ya karibu bilioni, mnafikiria ningefanya peke yangu bila yeye? Mwanche omorigereria togosuka bosio egati ya abamenyete noborema nigo bono baesokire na koorokia okogokigwa kwabo kobwatekana na ekiombe keria getenenete obochori ne chimbibe aiga Kenya kia IEBC ase okobeka emeroberio yokoenekia nabarabwo kobwateranigwa bare ase omoroberio omogima bwokoenekia koarigania obochori naboigo koba egati baria barachie goikerania obochori obo iga ase omwaka ogocha. Nigo bono batebire mbare tayari na gochia kobwaterana nabande ere gochia koenekia omoroberio nochie goikerana ase enchera ere engiya. Nashukuru ofisi ya Registrar of Political Party wakiwa na partnership na IEBC na pia sisi kama jamii ya walemavu tumeweza kuwa hamasishwa na tumefurahi sana. Hamasisho yetu yenye tumehamasishwa, tumehamasishwa maswala yenye imeweza kutujenga kama jamii ya walemavu. Jambo lenye limejitokeza kubwa sana katika jamii ya walemavu ni kukosa mwakilishaji pale bunge letu la Trans Nzoia, na tumekuja kuangalia the whole country ni kwamba our voice as person with disability inaendelea kufanywa nini, kuzimwa. Ndiposa tumeweza kuhamasishwa kuhusiana na kukua ndani ya chama, na tukasema kwamba chama ni gari yenye inaweza tubeba sisi na kuweza kuhakikisha kwamba tumeweza kupata umuhimu ya kuweza kuenda kwa hiyo county assembly na kuenda kuwakilisha wenzetu. Pia sisi tunaweza simama kama jamii ya walemavu na tukaweza kuchaguliwa kuliko tuweze kuongojea tupewe kama tupewe nomination na chama. Pia sisi tujitokeze na tuweze kusimama, na tumepata wenzetu wenye wametiwa moyo na wakaweza kujitokeza. Tumepata mwenye anataka kusimama useneta, tuko na mwenye anaweza kusimama, anaenda kusimama ubunge na tuna mwenye anaenda kusimama women rep, na tumesema kwamba pia sisi tutapigania pale ndani ya chama ili tuweze kuhakikisha tumepata inclusion, tumepata haki yetu ndani ya hizo vyama. Office of Registrar of Political Party wakishirikiana na IEBC watahakikisha ya kwamba malengo yetu kama jamii yasiweze kunyanyaswa na kuweza kuhakikisha wamefuata sheria ilivyo katika katiba ya sheria ya Constitution 2010. Kwa majina naitwa Lucy Amakove Masheti, nikiwa mlemavu hapa Trans Nzoia County. Sisi kama walemavu ya kwamba tuwe tukue yani active in our political parties, ndio ikifika hata wakati wa nomination or wakati wa election process tukue tunajulikana tuko kwa vyama gani ama tunafanya nini kwa vyama, kwa sababu huwa inapata like mlemavu maybe haujajua hata uko kwa chama gani, so wakati unaanza kufuatilia baadaye unajikuta wewe hauko kwa chama ambacho ulifikiria huko. Wanahakikisha, watahakikisha wakati tunapiga nini kura hizo madarasa ama mahali tunapigia kura zitakuwa ziko disability friendly, ramps ziko, mlemavu ambaye anatumia wheelchair anaweza access ama anaweza tumia hapo mahali vizuri inavyotakikana. Mwanche omorigereria ase oroboti orwo notogoika omoerio ase ogokomanya aria aenekigwe ase rituko eri iga, kogwakera mbuya mono ase ogosanga naintwe korwa twagachagete goika chingaki echi iga. Nyasae kagwancha naende twaumerane ase embeo rituko ria ankio korende ase bono iga tware obotuko obuya, naboigo ogenderere gotwara oborigereria obuya bw'emeroberio egendererete ase embeo y'Ensoko TV. Ase ribaga riaye Kelvin Mogoi na Felistus Kabendi abambwate ase koenekia amarobio ne chibicha ngochare ase enchera ere engiya chinkorokwa Clinton Ondigi.